Au tomana tale mada na italanoa ni buli sere kau a tekivuna ena macawa sa oti. Au a mai cava toka vei iratou na veitacini mai Naceva, Manukoro Vulavula kei iratou na Southern Brothers, ena sere ni lutu na yakavi ena toba ko Suva. Au a sa cavuti ira tale ga eso na daunivucu era taleitaki tu edaidai ena vuku ni nodra cakacaka, vakauasivi ena maqosa ni buli sere. Na nodra sere era se talanoataki tu nikua, ka dina ga era sa yali e vuqa. Talanoataki tu kina na veika e yaco ena rara ni qito, ena buca ni valu, na cagilaba, na veigauna ni marau, na nodra bula eso na wekadra ka ra sa takali, kei na vuqa tale. A sereki tiko oqo na vuli e Viti. Kau nanuma sara na turaga ni Nasauvuki, Moturiki, o Irami Raratabu ka bulia na sere ni Mataniciva. Sa mamada sara na qaravi vuli nikua e Viti. Sa sega ni saumi na icurucuru kei na ivodovodo. Sa bau tolu sara toka na university me rawa kina na vuli koroi e ke, ka dau sega ni vaka kina e liu, ni rui dredre qai saulevu. O Irami e a vuli ga mai na koro. Ni bera ni qai laki curu ki na TTI, na Teachers Training Institute mai Davuilevu, a vakayacori tiko kina na vuli qasenivuli ni se bera ni toki mai na sinu. E a gole ki na koro ena dua na gauna ni sereki vakayabaki me laki gade. Oti na sereki, era sa lesu na vuli na gone. Sa sega ni lesu tale mai Davuilevu o Irami. Ena kamikamica beka ga ni lasa mai na koro me vaka eda kila. E nanuma tu o Irami me qai rawa ni lesu tale me lai tomana nona vuli ena dua na gauna i muri. A sa vo wale ga e dua na yabaki me vakacavara kina nona vuli qasenivuli. Sa mani laki tu ga mai na koro. Vakalailai mani kalougata e donuya e dua na cakacaka ena valenivolavola ni yasana o Lomaiviti mai Levuka. Sa lauti koya voli na cala ni nona vakatulewa ena nona biuta vakasakasaka na vuli. Na nona vakanananu e vovo tu ena veisiga vei koya. Ka basika mai kina na veimala ni vosa ka qai vola ena nona sere. Ia sa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Ia na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. O sa mai oca tu oqo ena cola taga me vaka na ose ni siviara. Keu waqa beka meu lesu vakarua, ko gauna e warai ni vakasuka. Dau vakasamataka na sere oqo, au qai dau nanuma ni sa daumaka na vuli kila ka ena noda vanua e Viti. Sa qai vo wale ga me dua na koronivuli ni yalomatua me vukea na noda vakatulewa. Dua na italatala e a kaya vei au ni rogoca na sere oya baleta na mataniciva, e yaga me lagati e valenilotu. Sa rui momona ka titobu na ivunau e koto kina. E dua na matasere na Misimisi, eratou a lagata tale ga e dua na sere kei Suva. Na Misimisi e matasere domo veicurumaki vakamatavuvale. Dua na tama ni nodratou sere vaka koto oqo: Isa ko Suva ena gauna sa oti, kena italanoa e dau rogo voli. Veivale ni yaqona e dau soqovi, o Nabukalou e dua vei ira oqori. 6 na kaloko ni sogo tu na vale, so era cabe cake tu ki turaki, so era tube bilikani ki na iqaqi. Yaco ki vale, e se baci losi tale. Oi au e, na lasa ga i ke, au na sega ni moce ke levu noqu gade. E vuqa na sere era a buli donuya na ivalu. Era a mai tiko vakarautaki e dua na iwase levu ni noda mataivalu e Draiba. Era dau mai sota kina ena veigauna galala eso me ra gade ena veivanua a cavuti tiko oqo: Nabukalou, Turaki, Baniwai kei Naiqaqi. Butuka tu na rara ni valu, sa dua na ka rerevaki au qai rogoca. Na domo ni dakai kei na misiniqani, na vai kei na isele, kei na domo ga ni tagi. Sa kune vakaivei na marama vakaoqori, ni mai oti kina na noda via gunu loli? Sa ituraki qori na vanua e domoni, ni ra tiko kece kina na veimataqali rosi. Dua tale na sere, Na iValu. E talanoataka o Vini Baleni Mao na italanoa kei Sailosi Vatubua, e dua na noda cauravou sotia, ka dua vei ira na isevu ni bale mate ena ivalu Batikadi mai Malea. Na takali yani nei Vatubua, o Sailosi na yacana tale yadua. Nona mate sa qai ciba vakadua, ni cola voli na kaci ni noda vanua kei na tui me valataka na dodonu e vuravura. Cauravou oqo e cavutu mai na yavu o Naivirourou, ena koro Vanuadina, ena tikina o Tokatoka, yasana o Tailevu. E a dua o koya na isevu vei ira na bale mate mai Malea, ka sa toka ena itutu dokai ena mataivalu vakasatini Metia. Kaya o Vini Baleni Mao, na kemu sere Sailosi meu tinia, ko sa tu mo ivakadinadina, kacivi Viti mai o Peritania, mo veivuke ena leqa levu mai Esia. O maumau dina sara o Vatubua. Na nona mate sa ka eda nanuma voli nikua, ni cola voli na kaci ni noda vanua kei na tui me valataka na dodonu e vuravura. E kilai o Viti ena buca ni valu kei na rara ni qito, se ivalu ni sautu era kaya. Ka ra sa tiko kina na noda timi oqo mai Europe ena gauna ni vakavakarau ki na qito ni vuravura. E lade cake mai na nona itutu o Viti mai na ikaciwa ki na ikavitu ni tutu ni timi qaqa ena vuravura. Oqo na imatai ni gauna me yacova kina na itutu oya. Eratou a vakadrukai Igiladi ena imatai ni gauna mai Twickenham ena macawa sa oti. A baci dua tale oya na isausau vou. Ia na qito e Viti era tekivu tiko ga yani na veirara ni qito ena noda vanua, ena noda veiyasana. O Kavetani Epeli Luvuivale, na iliuliu ni Balawa Viriki ena ucu ni potu mai Udupoidi, e a bulia na sere ni rakavi mai Nadi. Talanoa meu tukuna na qito ni veivanua era valataka na timi e vuqa. Tailevu, Nadroga, Colo West kei Ra, a ikalima na itaukei ni rara. Timi cava li e kailavaki mai, na timi ni Sabeto, na timi ni Nawaka? Nodra toso cake oqo na ka e daumaka, oqo na bula tale kei na Ratu Kovaiata. Ni sa dau yakavi na vanua ena mua ni macawa oya, era sa dau lesu tale ki na nodra koro, ki na nodra itikotiko. Kaya na sere nei Epeli, ivinigi se yakavi sa na biu tu o Nadi, me keimami lesu tale na vunilagi. Dou lai moce na nuitaki, Luisa Vatuwaliwali, so long, baby darling, say goodbye. O ira beka ya na dau veiqaravi. Ke sa sega ni rawa na bilo, a bau rawa tale toka mada ga e so na ka. E donuya tiko oqo na draki batabata ena noda vanua. Na katoa ni qoli e dau vakatau ena draki, ena maqosa kei na makutu. Ia na batabata ni draki, me vaka eda donuya tiko oqo, e rawa ni drava kina na qoli. Ka na dau raica toka ga ena ikelekele ni waqa e Suva ni ra sa yali na boto ni siwa mai Dravuni kei Bulia mai Kadavu. Ia eda sa na gunu rourou kei na bele. Sega, sega ni ca oya. Ia da sa kinoca toka mada ga na noda kusima me da gunu rourou. A da toka kina vakamalua, se dua mada ga vei iko na kava coqa me icoi ni tavioka. Na italanoa ni voli ika eratou a lagata na matasere nei Viliame Tukana, dau kilai tale ga na yaca Taie, e turaga e Natebara. Qai dau talanoataka o koya na nodra ivosavosa na marama ni ra sa lai sinai tu na radini vale ena wavu e Suva. Vaka oqo na nodra vosa, ne. Oqo e dua na qau ika meu volia. Ratou taro mai na volitaka, a ika cava? Kena isau tale yani na ika dina, na malisa, na salala se kabatia. Na sasalu mai Beqa kei Yanuca e dau qai kau sobu sara mai ki Navua. Mai kea sa qai vakaleleci mai na lori ki na makete levu e Suva. Era baci oso yani na marama. Era oso yani na radini vale me ra volivoli. Kele mai na waqa mai Navua. O qaqu na kai Idia e vosa mai ka tukuna ni waraka mada me tala yani na ika. Sa voraki na yacana ni ra kaciva. Oqo e dua na qau ika meu volia. E vaka tu ya na kena ivakarau. E so na gauna e dau uvu sara na davui mai Laqere. Keimami rogoca tiko yani ena sinu. Na kena iwalewale era sa vakayagataka ena gauna ya sa duatani ka duatani edaidai. Ia mai na volitaki ika kei na veivanua ni soso yaqona. Baleta ni dau vakavu na sima. Rua na sere ni siga ni sucu au a sa cavuta oti yani. Isa na yakavi ni Kirisimasi voleka ni tawase na yabaki. A dau diva tu na lasa lagilagi ena veiveiyabaki mai Naiqaqi. Na kena ikarua, na Kirisimasi namaki au gadi sobu yani. Lutu sobu na yakavi, rogo na ivakatagi, au tarogi kabani, naba cava e tabaki? CLUB Naiqaqi. Naiqaqi au sivita, au rogoca na kaila. Au mani lako kina meu lako ki raica. Caudre tu na kena cina, vale ga nei Sanaila, rosi piqi, rosi damu e tiko kina. Kemudou, keitou warai ni dro. Mai na noda isoso yaqona me vaka oqo ena via veiqati ga. Daumaka dina yadi na cila ni vula ni da dau yabe yarua. Isa lai marama, cava tale o nanuma ena noda koro levu oqo ko Suva? Daumaka dina nodra roka na marama, na vulavula kei karakarawa. Ni da dau raica e bau iri na matada, vu ni noda mai moce tatadra. Ni suka na vude me da veitauri liga me yaco mada na cila ni vula. So e cabe cake tu ki Kaunikuila, ka so e sisi sobu ki Draiva. Au sa cava oqo? Au nanuma tiko e dua na ivakarau ni gunu yaqona kei na qara ilavo sa taka vakalevu sara tiko oqo ena noda vanua. E yacana tiko na kava barrel. Era kaya ni vaka na gunu peni se gunu sede beka. Au se bera mada ni tiko kina meu raica. E tukuni ga ni ra dau guta vakalevu na radini vale. Kena isulu e totoka. Ukucavu na radini vale, era kena itaube na sau kei na ivava. Era dau gole yani me ra dau laki sota kina ena veimua ni macawa, sa vaka tale ga na sota tu vakaisoqosoqo. Sa daumaka oya. Ia sa basika kina eso na leqa. Era qai dau tini vakayadrati ga na radini vale me ra vakatoka ti ena mataka ka tarava, ni ra sa lako makawa ki vuli na lai cakacaka. Kevaka kina, ia sa dredre sara e. Baleta ni ra lagata voli nodratou sere na Viti na wai. Toa, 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 vinivo loaloa, e lesu mai ni seresere na toa. Au na qai laki sarava mada meu tiko ena dua na kava barrel, au na lesu tale mai meu qai mai talanoataka. Ni sa moce.